La auscultación cardíaca es aquel proceso que se realiza con el fin de escuchar ruidos cardíacos, los cuales son el resultado del movimiento y el flujo sanguíneo del corazón. Para realizar esta debemos estar en un espacio tranquilo y silencioso. Usaremos el fonendoscopio directamente sobre la región precordial, realizando una ligera presión para aislar los ruidos del ambiente. Primero, foco aórtico. Se auscultará partiendo del borde derecho del esternón sobre el segundo espacio intercostal. Segundo, foco pulmonar. Se auscultará partiendo del borde izquierdo del esternón sobre el segundo espacio intercostal. Tercero, foco tricúspide. Se auscultará partiendo del borde izquierdo del esternón cerca de la apófisis sifoides entre el cuarto y quinto espacio intercostal. Cuarto, foco mitral. Se auscultará partiendo de la línea media clavicular y el quinto espacio intercostal. Cuando auscultamos el corazón, escuchamos un primer ruido, el cual corresponde al cierre simultáneo de las válvulas auriculoventriculares. Esto indica el inicio de la sístole ventricular. Su mayor intensidad es en la punta cardíaca. El segundo ruido corresponde al cierre simultáneo de las válvulas semilunares. Este indica el inicio de la sístole ventricular. Su mayor intensidad se da en los focos de la base. El tercer ruido se origina por las vibraciones de las paredes ventriculares. En los niños y en los jóvenes se ausculta frecuentemente a nivel de la punta. En personas con edades avanzadas se considera patológico. Y el cuarto ruido, el cual representa una contracción auricular durante la diástole tardía. Este se ausculta más fácilmente en el ápice del corazón. La presencia de este ruido nunca se considera normal. La maniobra de Pachón se usa para magnificar el ruido cardíaco que se escucha a través del foco mitral y sirve además para palpar el choque de punta. Para auscultar y palpar se debe ubicar al paciente en posición de cúbito lateral izquierdo y localizar el quinto espacio intercostal y la línea media clavicular, ya que es ahí donde se colocará el fonendoscopio. La maniobra de Rivero Carvalho se usa con el fin de magnificar los ruidos del corazón derecho al aumentar el retorno venoso. En esta se le indica al paciente que realice una inspiración profunda. Se auscultarán las válvulas aórtica y tricúspide. La maniobra de Harvey se usa para magnificar el ruido cardíaco de las válvulas semilunares, por lo que se le pide al paciente que tome una posición descendente con una inclinación del tórax hacia adelante. La maniobra de Azoulay con el paciente en sedente se utiliza para magnificar los ruidos del corazón izquierdo y se le pide al paciente que eleve los brazos y doble las piernas para aumentar el retorno venoso y el gasto cardíaco. La maniobra de Azoulay en decúbito supino se realiza en pacientes adulto mayor o pacientes encamados. Esta es una maniobra que se utiliza para magnificar los ruidos del corazón izquierdo, por lo que se le pide al paciente que eleve sus miembros superiores e inferiores con el fin de aumentar los ruidos cardíacos y el gasto cardíaco. La maniobra de Valsalva se usa para facilitar la auscultación de los ruidos del corazón izquierdo. El paciente realiza una inspiración profunda y posteriormente se le pide que puje o que intente botar el aire con la glotis cerrada. Esta maniobra incrementa la presión intraabdominal y la intratorácica. Escotadura supraesternal. Manubrio. Ángulo de Lewis. Pezón. Segundo espacio intercostal. Clavícula. Apófisis sifoides. Apófisis espinosa de la vértebra C7. Ángulo inferior de la escápula. Séptimo espacio intercostal.